Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. Nō reira, te mau taeaʻe, mau tuahine, fānaʻo faʻahou ā nō tātou i teie poʻipoʻi i te fārerei faʻahouraʻa nā roto i te rāveʻa haʻapūrororaʻa, tā mātou e hinaʻaro nei i te fāriʻi pōpō maitaʻi ia tātou i te mau vāhi atoʻa, te reira ʻoutou i te faʻaroʻo noa raʻa mai i tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi, i roto i tō tātou ʻoa ʻāmui, tē hinaʻaro nei tātou i te haʻamāuruuru faʻahou ā i te Atua, ʻoia te tumu tātou e fārerei faʻahou ai nā roto i te rāveʻa haʻapūrororaʻa nā tātou e hau roa atu i niʻa hoʻi i teie reo, niʻa hoʻi i teie reni, te reo o te tiʻaturiraʻa. Nō reira, terā ia te tahi manaʻo mātāmua nō tātou i teie poʻipoʻi e hau roa atu, mau rauti, tei rauti mai ia tātou i teie nei mahana, teie ia hoʻi ia taeaʻe tō tātou ia taeaʻe Hereroa Fredo, ʻia ora na te taeaʻe Fredo. ʻIa ora na, ʻorometua. E tae noa atu i tō tātou ʻorometua maitaʻi faʻahou i rotopū ia tātou, tō ʻorometua Steven, ʻia ora na tō ʻorometua Steven. ʻIa ora na, ʻorometua. ʻUa ʻite au ē, i nā pō iho nei, ʻua tupu te tahi pororaʻa ʻevaneria tei faʻatupuhia i te ʻĒtārētia nō ʻAua. Nō reira, ʻua tae mai ʻoe i teie poʻipoʻi, māuruuru maitaʻi tō ʻorometua Steven, i roto i teie ʻāmuiraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi. Tae noa atu ia Papi Willie, Papi Willie, ʻia ora na tō tātou ʻāmuiraʻa mai, Papi Willie, e hau roa atu teie hoʻi ia nau taureʻareʻa, i muri mai i tā tātou mau pitopito nā rātou e rauti mai, mai te ʻore e faʻahiti atu i tō rātou mau ʻoa, e ana, tā tātou atoʻa ia hinaʻaro ra i te haʻamāuruuru maitaʻi ia rātou. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, hōʻē noa parau nō tātou i teie nei poʻipoʻi, i roto ia teie ʻīrava tā Ieremia e faʻahiti nei i roto i tōna ʻotoraʻa, tē nā ʻō ra ʻo Ieremia ē, e aroha ʻāpī tō te Atua i te mau poʻipoʻi atoʻa. E ʻere te mea au terā parau, mai te peu ʻua fārerei tātou i teie poʻipoʻi nō te aroha ia o te Atua, te ʻohipa o tei tupu inanahi ra, ʻua oti ʻia pehe, e ʻohipa ʻāpī ia teie mahana, e aroha ʻāpī faʻahou ā tā te Atua e hōroʻa mai nei nō tātou i teie mahana, tā tātou ia e parau ra i te Atua, māuruuru, māuruuru nā mua roa nō teie aho tā tātou e huti noa nei, nō te mea ʻaita teie aho e roaʻa i te fare toa, mau taeaʻe, mau tuahine, nō ʻō roa mai te reira maitaʻi i te Atua, e terā te maitaʻi mātāmua tā tātou i fānaʻo i te taime tātou e ʻaraʻara mai ai, mai roto mai tō tātou mau taʻotoraʻa, ʻite ai tātou i te tahi mahana ʻāpī, māuruuru e tō tātou Fatu, e māuruuru faʻahou ā e hōroʻa mai i te fānaʻo, ʻia nehenehe tātou ʻia tuatāpapa i te parau a tō tātou Atua. Nō reira, eʻita tātou e haʻamarirau, haere tātou i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i te parau nā te Atua, arataʻihia rā tā tātou tuatāpaparaʻa, ʻaore rā, ʻiritihia tā tātou tuatāpaparaʻa nā roto i te tahi reo pure, nā tō ʻorometua ia Steven e rave mai tō tātou pure i teie taime. E pure anaʻe tātou i tō tātou Atua, māuruuru i tō mātou Atua maitaʻi, i te ao ra Iehova, nō teie nei fānaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai ia mātou i teie nei mahana ʻāpī, ʻia nehenehe mātou i te tuatāpapa, i te heheuraʻa i tā ʻoe ra parau, nā roto i te parau nō te haʻapiʻiraʻa Tāpati, ʻia tae mai tā ʻoe tauturu, e tā ʻoe haʻamaitaʻi i niʻa ia rātou, e teie e faʻaroʻo mai nei mātou i niʻa i te reni o te reo o te tiʻaturiraʻa. Nā ʻoe rātou i tauturu, nā reira atoʻa hoʻi mātou nei, e ʻia maitaʻi mātou pāʻatoʻa, tō mātou Atua, i roto i teie nei tuatāpaparaʻa nei, mā te ʻore e haʻamoʻe ia rātou atoʻa, i roto i te mau motu ātea, tō mātou Atua, haʻamanaʻo atoʻa nei mātou ia rātou, i roto i teie nei pure. Terā mai ia tā mātou aniraʻa, i roto i te iʻoa hanahana, e te moʻa roa, Ietu Metia tō mātou Faʻaora, mai teie nei, e a muri noa atu. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi tō ʻorometua. Nō reira, eʻita tātou e faʻaea i roto i teie pene mā hōʻē tā tātou i tuatāpapa mai inanahi nei, ʻoia hoʻi ʻEfetia i te pene 1, tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi, haere ia tātou i roto i te pene 2. Nā mua roa rā tō ʻorometua Steven, hinaʻaro ʻoe e rave mai tātou i te tahi review ra, o te mau parau rarahi tei arataʻihia mai ia tātou, e ʻua niu na tātou i roto i terā manaʻo ē, nō te mea hoʻi e Atua aroha tō tātou, ʻua māʻitihia tātou hau te tumu o teie nei ao, tō ʻorometua Steven. ʻOia, māuruuru maitaʻi. ʻOia, ʻorometua, māuruuru tō tātou fārereiraʻa, nā reira atoʻa Papi Willie, taeaʻe Fredo, e tō tātou mau rauti haʻapaʻo pitopito. ʻOia, parau mau roa teie, ʻua hiʻo mai na tātou i te reira i te mahana nō ananahi iho nei ra. E ʻua ʻite tātou ē, e Atua aroha hoʻi te Atua, e roto i terā aroha tō te Atua, tē vai ra tōna faʻatura atoʻa i te taʻata. Mea faʻahiahia terā parau. Terā e te auraʻa, ʻaita e faʻaheporaʻa i roto iāna, ʻaita nāhea parau, ʻaita ʻōna e haʻavī, ʻaita e haʻavīraʻa i roto iāna, e faʻaʻite ra ʻōna i te mea maitaʻi, i te mea mau, e Atua parau-tiʻa atoʻa, terā e te auraʻa, tē vai atoʻa ra te haʻavā i roto iāna. E au hoʻi te haʻavā, ʻAita anaʻe ra e ʻānoʻi nō te maitaʻi e te ʻino, ʻaita atu ra te taʻata e ʻite faʻahou tei hea mau te maitaʻi, e ʻere ānei, e tei hea roa te ʻino. E terā tā tātou e faʻahiahia i roto i terā tiʻaraʻa aroha tō te Atua, e aroha parau, e parau paʻi te mau taime, te mau ʻaivānaʻa, e aroha parautiʻa, ā? Un amour de justice, ā? E mea maitaʻi hoʻi te reira, nō te aha, nō te faʻatītīʻaifaroraʻa, e nō te haʻamaitaʻiraʻa iho ā rā i te oraraʻa o te taʻata, nō te mea, te fā o te Atua, ʻia ʻoaʻoa te taʻata, e ʻia hau tōna oraraʻa i te mau taime atoʻa. Nō reira, parau tātou ē, e hinaʻaro ʻuʻana tō te Atua, ʻeiaha tātou ʻia peʻapeʻa, ʻeiaha tātou ʻia māuiui, terā rā, ʻia ʻoaʻoa tātou e te ʻoaʻoaraʻa, ʻaita atu e hoʻi e ʻūputa e ʻorometua, ʻua ʻite tātou, ʻia pārahi tātou i roto i te Mesia, nā roto i te tauturu o te Vārua Maitaʻi. Te reira taime, ʻorometua, e ao tō te reira taʻata, mai te peu e tuʻu ʻoia i tōna faʻaroʻo, i tōna tiʻaturiraʻa, i roto i te Mesia. Te tahi māʻa manaʻo. Māuruuru maitaʻi Papi Willie, inanahi nei, tē faʻahiti ra ʻoe i terā parau e riro atu ra tātou e mau tamariʻi tāvai i roto i te Mesia, e mau tamariʻi nō te ʻāiʻa. E aha te tahi faʻahaʻamanaʻoraʻa iā ʻoe, nō ʻoe i roto i teie parau tā tātou, tā ʻoe e faʻahiti mai inanahi nei? ʻIa au paʻi i roto i te manaʻo o te ʻīrava tā tātou i taiʻo mai inanahi ra. E tātou, i roto i te parau nō te faufaʻa, tā te tamariʻi fānau e te tamariʻi tāvai e fānaʻo, i roto i tō tātou oraraʻa i te pae tino, e riro tātou i ʻite i te taʻa ʻē ra. E fānaʻo iho ā te mau tamariʻi fānau. ʻĀreʻa te tamariʻi faʻaʻamu ra, te mau toetoe ʻapa ia, ʻaore rā, ʻaita roa atu. ʻIa hoʻi anaʻe mai rā tātou i roto i te hiʻoraʻa pae vārua, 10 faito te faufaʻa e roaʻa i te tamariʻi fānau, e te tamariʻi tāvai. Tā tātou paʻi e mātau nei te parau e tamariʻi faʻaʻamu, ʻere? ʻAita atu e niu hōʻē roa, maoti rā, ʻia niuhia nā tamariʻi e piti atoʻa i roto i te hōʻēraʻa i roto i te Mesia, e fānaʻo ai te tamariʻi fānau e te tamariʻi faʻaʻamu, ʻia niuhia rāua toʻopiti atoʻa i roto i te Mesia, e nehenehe ai ʻia fānaʻo i te mau maitaʻi mai ʻō mai te Atua. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi Papi i te reira faʻahaʻamanaʻoraʻa. Nō reira, te taeaʻe Fredo, tē vai ra paʻi te tahi ʻīrava ʻaita paʻi tātou i taiʻo inanahi nei, ʻo tāʻu ia hinaʻaro ra, nō te mea mea faufaʻa, ʻua paraparau atoʻa tātou i te reira manaʻo, tei roto ia te Petero 1, Petero 1 i te pene 3, Petero 2 i te pene 3, ʻīrava 9. Tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻaore roa te Fatu i faʻaroaroa i tāna parauraʻa mai i te tahi pae i parau ra, e faʻaroaroa ra, e faʻaʻoromaʻi rahi rā tōna ia tātou, ʻaita roa e hinaʻaro ʻia pohe atu i te hōʻē, ʻia noaʻa pāʻatoʻa ra i te tātarahapa. Tā tātou ia e manaʻo i faʻahope inanahi nei, tō roto mai te taeaʻe Fredo, ʻaita te Atua e hinaʻaro i te pohe nō tātou, i roto i te māʻitiraʻa tā tātou e au i te rave, te taeaʻe Fredo. ʻOia, ʻua faʻanaho mai te Atua i te tahi faʻanahoraʻa nō tātou i roto i tō tātou ra, nō te mea, i roto hoʻi i te faʻahitiraʻa, i roto hoʻi i te ʻīrava 5 hoʻi o te parau o te ʻEfetia. Nō te mea e mau tamariʻi faʻatāvaihia tātou e te Atua, teie nei, nā hea parau ē, ʻua faʻatāvaihia tātou e te Atua, e nā roto i te reira parau te faʻatāvairaʻa tātou i te Atua, e nō tātou atoʻa, ʻua riro tātou e mau tamariʻi faʻatāvai-atoʻa-hia e te Mesia. Te auraʻa i roto i te Mesia. E te rāveʻa paʻi nō tātou e fāriʻi i te parau nō te tātarahapa, maori rā i roto ia Ietu Mesia. Nō te faʻatupuraʻa i te reira faʻahauraʻa i roto ia tātou te taʻata hara, e te Metua, maori rā ʻo Ietu Mesia. E nō te reira parau, tā te parau a Petero e haʻapāpū mai ra ia tātou, ʻaita te Fatu i faʻaroaroa ra mai tā te tahi pae parau ra e faʻaroaroa. Nō tōna ra faʻaʻoromaʻi ia tātou, te taʻata hara. E ʻua tuʻuhia mai nei ʻo Ietu, te rāveʻa nō Ietu, ʻo tātou e tiʻa atu i mua i te Metua nō te tātarahapa e aniraʻa i te Atua i te fāʻiraʻa i te hara, nō te mea, e mau tamariʻi faʻatāvaihia tātou, e nā roto atu tātou ia Ietu te reira parau, nō te parau nō tā tātou mau tātarahaparaʻa i mua i te Atua. Nō te mea, e te reira te rāveʻa nō tātou, nō te mea, nō tō te Atua here ia tātou. Nō te mea, ʻaita te Atua e hinaʻaro noa i te hōʻē ʻia pohe. Terā te huru te aroha o te Atua. I te nehenehe tātou i te taime, te taʻata, ʻia māramarama i terā huru tō te Atua. Rave noa ai tātou i te parau nō te hara, ʻua ʻōpua rā te Atua i te parau nō te faʻaoraraʻa nō tātou, e te rāveʻa o tātou e fāriʻi i tā tātou mau hara. Tātarahapa anaʻe tātou maori rā, ʻo Ietu. ʻIte tātou ʻāfaro noa i te Metua. Nō te mea, nā roto rā ia Ietu, ʻo Ietu, ʻo tei tiʻa mai ei tāraʻehara nō tātou te taʻata hara. Nō te mea, i roto i tā tātou tumu parau, e te parau ra ē, ʻo te tāviri, maori rā ʻo te Mesia. Teie nei, te ʻorometua Steven, e faʻahoperaʻa tā tātou paraparauraʻa inanahi nei, ʻua parau poto paʻi tātou i te parau riro mai nei tātou e mau feiā ʻāiʻa. e fatu paʻi tātou terā e parauhia ra héritier, tōna auraʻa, terā paʻi parau ē, ʻua māʻiti aʻena paʻi te Atua ia tātou, prédestiné, ʻua māʻiti te Atua ia tātou nō te ora, roto ia te ʻīrava 11, teie nei faʻahope anaʻe tā tātou ʻīrava i nānahi nei, te ʻīrava 14, te ʻīrava 13, te ʻīrava 14, teie faʻaauraʻa tā tātou e faʻaau i te Atua, e te parau ra ʻo Pauro ē, ʻua titiro roa hia paʻi tātou i te Vārua Maitaʻi. ʻUa faʻatāpaʻo roa anaʻe hia tātou i te Vārua Maitaʻi, tōna auraʻa, e riro tātou e riro ai i te reira taime, e mau tamariʻi nō te ʻāʻea, nō te pātireia, te ʻorometua Steven ē. Nā roto i te reo farāni terā e parau scellé, haʻatāpaʻo roa hia, mea faufaʻa terā parau, te ʻorometua Steven. ʻOia, ʻorometua, ʻoia, mea faufaʻa roa. Terā paʻi faʻatāpaʻoraʻa tā ʻoe e parau ra, e mea faʻatāpaʻo hia tātou i te Vārua Maitaʻi, ē. E terā e te auraʻa, i roto paʻi i te parau nō te Vārua Maitaʻi, nō te mea nāna hoʻi ʻoe i tauturu riro mai ʻoe e taʻata nō te Atua. Ani ai te Vārua Maitaʻi, i tano i terā parau ē, terā anaʻe te hara tā te Pīpīria e haʻapiʻi ra, e ʻore roa e nehenehe e faʻaʻore. Te tuiraʻa i te Vārua Maitaʻi, ʻua ʻite tātou i te reira. Nō te aha, tāpaʻo faʻaʻite, mea faufaʻa roa tāna ʻohipa. Mea faufaʻa roa te ʻohipa a te Vārua Maitaʻi. Nāna e tūraʻi i te taʻata, i haere i te Atua ra, nāna atoʻa e faʻaitoito te taʻata, i haere atu i roto i te tātarahapa. ʻAita anaʻe Vārua Maitaʻi, e ora noa te taʻata mai terā. Mea peʻapeʻa roa. E ora noa ʻōna mā te manaʻo noa e te ʻāfaro noa ra tōna parau. Auē rā te Vārua Maitaʻi e haere mai parau, ʻia terā, terā ʻere mea maitaʻi, nā ʻō rā ʻoe mea maitaʻi ia. E te Vārua Maitaʻi, mea nāhea, nā roto ia te ʻatiraʻa i te Atua, nā roto i te tuatāpaparaʻa te parau a te Atua, i reira taua ʻohipa ra e haere mai e paraparau ia ʻoe. E mai te peu, ʻua hinaʻaro ʻoe ʻia tauturu rahi mai te Atua ia ʻoe, tē vai ra atoʻa terā rāveʻa tā te Pīpīria e hōroʻa nei, te rāveʻa o te pure. ʻIa au terā Mataio pene 7, ʻīrava 7, e ani, hōroʻahia mai, pātōtō, e ʻiritihia, e ʻia ʻimi, e ʻitehia e ʻoe. Nō reira, terā pū roa mai te mau rāveʻa i tō tātou rima, tā te Pīpīria e pūpū mai ra nō tātou, e hinaʻaro terā nō ʻō roa mai tō tātou Atua, nō te mea, ʻua here te Atua i tāna mau tamariʻi, ia tātou pāʻatoʻa. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua, teie nei te taeaʻe Fredo, nōʻu teie manaʻo, ʻia ʻore paʻi tātou ʻia faʻatāpaʻohia e te Vārua Maitaʻi, ʻia hoʻi na tātou i roto i te tahi mau parau, Teuteronomia ānei, ʻaore rā i roto i te Ioera, tē parau ra hia paʻi te parau te ua hopeʻa. Tōna auraʻa, ʻia niʻiniʻi mai te Atua te ua hopeʻa, nā te reira pupu taʻata e faʻaoti i te ʻohipa a te Atua, tōna auraʻa, hōʻē noa ia rāveʻa tā tātou, e ō ai tātou i roto i te reira pupu taʻata, nō te faʻahoperaʻa, ʻia faʻatāpaʻohia tātou e te Vārua Maitaʻi. Manaʻo noa teie, e aha te manaʻo nō ʻoe, te taeaʻe Fredo? ʻOia, parau mau roa hoʻi te reira, nō te mea, te rāveʻa paʻi te reira tātou e ʻite ai te faufaʻa rahi paʻi te parau o te Vārua Maitaʻi. ʻUa niʻiniʻihia mai na te ua mātāmua i te Penetetote. E te haʻapāpū faʻahou ra te Atua, e tē vai ra te tahi niʻiniʻiraʻa faʻahou ra i mua nō te faʻaoti roa ra i te parau a te Atua. Mea faufaʻa te reira. Nō te mea, ʻaita e nehenehe tātou e ora mai ia tātou i teie taime i te parau ra te Vārua Maitaʻi, ʻia tae i terā taime hopeʻa ʻaita tātou i roto i te reira. Te reira mea, mea fifi roa. Terā ia hōhoʻa e hōroʻahia mai ra, e au hoʻi tātou nō te mea, ʻia tāpaʻo roa hia. I te peu ʻua tāpaʻohia tātou nā roto i tō tātou pāpetitoraʻa i te Vārua Maitaʻi, ʻia tāmau ā te reira pāpetitoraʻa i tae roto i terā niʻiniʻiraʻa hopeʻa, faʻaoti roto ai tātou i te parau o teie pororaʻa hopeʻa, tā tātou e niʻiniʻi tuʻu atu i roto mau taʻata i te reira tau. ʻIa, mea te reira paʻi ia manaʻo Papi Willie, ʻia hoʻi na tātou i teie hepetoma maʻiri aʻe nei, i roto paʻi i teie pure tā Ietu i faʻahiti i roto i te Ioane i te pene 17, teie nei tē parau ra te taeaʻe Fredo ē, ʻia pāpetitohia tātou, fānaʻo tātou i te Vārua Maitaʻi, e au ia tātou i te mau mahana atoʻa e ani i te Atua ʻia pāpetitohia tātou i te pāpetito o te Vārua Maitaʻi, nō te mea te reira te pure tā Ietu i faʻatae nei i te mau mahana atoʻa, ʻia ʻīhia ʻōna i te Vārua Maitaʻi. E ʻia ʻī na hia tātou i te Vārua Maitaʻi, i roto i terā manaʻo paʻi te taeaʻe Fredo, ʻia itoito tātou, terā ia parau tā Ietu i parau i roto i te Ioane i te pene 17 ʻīrava 3. ʻĀreʻa te ora mure ʻore, ʻo tei ʻite ia, ʻo ʻoe te Atua tei tono mai, teie nei terā paʻi parau ʻite. ʻAita, iāʻu iho nei, te ʻorometua Steven, ʻaita i tano maitaʻi i roto i te reo Tahiti, terā rā parau o te mātau i te Atua. E ʻere ānei, e te reira te parau, te reira te auraʻa nā roto i te reo tano mau, ʻoia terā ia parau i te mātauraʻa, nā hea paʻi ia tātou i te mātau i te Atua? E terā te uiraʻa Papi Willie, nā hea paʻi tātou i te mātauraʻa i te Atua, ʻia vai noa tātou i roto i terā ʻatiraʻa, i roto i tō tātou Atua? E, i roto i te parau mau, mea ʻē terā parau e ʻite, e? Te ʻiteraʻa i te hōʻē taʻata, ʻaore rā te ʻiteraʻa i te Atua. E mea rahi te taʻata i teie mahana, ʻua ʻite noa rātou i te parau nō te Atua, ʻaita rā rātou i mātau i te Atua. E te mea faʻahiahia i roto i tō tātou oraraʻa, ʻeiaha paʻi ia te ʻite noa raʻa i te Atua. E tano maitaʻi terā manaʻo tā ʻoe e faʻahiti ra, te mea paʻi tā te Pīpīria farāni ra e parau ra e connaître, ʻoia hoʻi, tō ʻoe ia mātauraʻa i teie Atua. E nā roto i tō ʻoe mātauraʻa i teie Atua, e nehenehe ai ʻoe ʻia pāheru, E aha te tītauraʻa tā te Atua e tītau mai ra ia tātou tātaʻitahi. E mai te peu i teie mahana e parau paʻi ia tātou i te tahi parau ē, ʻua mātau tātou i te Atua i teie nei, ā. E aha paʻi ia tā teie haʻapiʻiraʻa nei e hōroʻa mai nō tātou, ʻia nehenehe, mai roto atu ia tātou, ʻia faʻaʻite i te tahi pae. Nō te mea, ʻo te tumu hōʻē roa te reira, ʻo tātou i ora mai ai i roto i teie nei ao i teie mahana, nō te faʻaʻiteraʻa i te manaʻo tā Ietu i haʻapāpū i roto i te Mataio i te pene 24, i te ʻīrava 14. ʻIa porohaerehia te ʻevaneria o te pātireia nei. Teie ʻevaneria o te pātireia nei, ʻo te parau ia tā tātou e tuatāpapa i teie tuatāpapa atoʻa. Terā hōʻēraʻa i roto i te Mesia. E ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa i rāpae au ia tātou, ʻia mātau atoʻa i te Mesia, mai tā tātou e mātau nei i teie mahana. Nō te aha, nō te mea, i roto i terā manaʻo, roto i te Ioane i te pene 3 e te ʻīrava 17 ānei, nā ʻō ra paʻi ē ʻo tē ʻite i te Mesia ra, ʻo te vārua nā hea i parau nei, ʻo te ora mure ʻore ia. Ā? Teie nei, te mea tā tātou, ʻia ʻāhia tātou i teie mahana, i roto i te parau nō te faʻaroʻo, nō te aha? ʻUa haere noa mai tātou i roto i te parau nō te tiʻaturiraʻa i te Atua e mai terā na. ʻUa pohe anaʻe tātou ʻua oti atoʻa hoʻi. Mai te peu e te reira te tiʻaturiraʻa, maitaʻi ā, ʻeiaha e tiʻaturi. ʻEre? ʻUa māuʻa te taime. Te mea tā te Atua e hōroʻa mai ra, e haʻapāpū mai ra ia tātou, terā ia ora mure ʻore, mai tā tātou i faʻahiti teie tau taime i maʻiri aʻe nei, te parau nō teie taura ʻaita tōna e hopeʻa ra. Te mea ia tā te Atua e vaiiho mai ra nō te feiā ʻo tē hinaʻaro i te Atua. ʻEiaha tātou e tītau noa i teie pona taura e, nō te hānere matahiti noa. E, nō te hānere matahiti noa. ʻIa. E te mea ia tātou teie nei ao, e tītau ra, ʻia ora noa aʻe nō te hānere matahiti e tiʻaturi ai. Tātou rā i teie mahana, ʻaita tātou e tītau ra terā ora nō te hānere matahiti, nō te taura e ʻaita tōna e hopeʻa ra. Māuruuru maitaʻi, nō reira, tō ʻorometua Steven, terā paʻi parau i te mātauraʻa ia i te Atua, tē faʻahiahia atoʻa ra vau i te pure paʻi tā Ietu i faʻatae nō tāna ra mau pipi, tē nā ʻō ra paʻi Ietu i roto i te Ioane i te pene 17, ʻīrava 17, e haʻamaitaʻi ʻoe ia rātou i te parau mau nā ʻoe na, ʻo tō parau nā te parau mau. Mea faʻahiahia, te haʻamaitaʻiraʻa, ʻia ora tātou i terā oraraʻa haʻamoʻa, e haere ia i roto i te parau a te Atua. ʻEre ānei tō ʻorometua Steven, e te reira terā paʻi, e vai ai terā ʻatiraʻa tō tātou i roto i te Atua. Tō ʻorometua. E, parau mau, e hia paʻi e ʻitehia ai tātou te parau mau, mai te peu e ʻere tei roto te parau a te Atua. ʻAita e nehenehe e parau e tē vai ra te parau mau i rāpae aʻe i teie parau. ʻAita, ā? Nō te mea, ʻaita roa atu hōʻē e vāhi i rāpae aʻe te parau a te Atua, tā tātou e parau nei te Pīpīria, e reira tātou e ʻite i te parau mau, ā? Nō te mea, nā te Pīpīria noa hoʻi tātou e haʻapiʻi ra, hinaʻaro ʻoe i te parau mau, ʻa ʻiriti i teie nei parau, ʻa ʻiriti i teie nei puta, e ʻa taiʻo, e ʻa tuatāpapa, nā roto i te pure, e ʻere ʻoe i ʻite terā parau mau, e parau mau noa i tō ʻoe ʻāʻau. E terā nā tātou haʻamātauraʻa ra, ā? Nō te mea, nāhea haʻamātau i te Atua, ʻaita tō tātou mata i ʻite atu ra iāna. Nāhea paʻi haʻamātau i te Atua, pinepine te taʻata tē ui mai te uiraʻa ia, nā atu ē, hōʻē noa rāveʻa e haʻamātau ia i te Atua, ʻa heheu nei teie puta. Teie tā tātou e tuatāpapa nei. ʻA ʻiriti te parau a te Atua. E taiʻo nā roto i te vārua pure. ʻEiaha paʻi e taiʻo nō te taiʻo, terā rā atu ai. ʻIa te reira. Taiʻo, mā te feruri i niʻa iho, e muri mai, mai te peu e uiuiraʻa tā ʻoe, ʻa ʻimi te pāhonoraʻa i roto noa hoʻi teie nei parau. Mai te peu e ʻimi ʻoe te pāhonoraʻa i rāpae, i ʻō, i ʻō te manaʻo, te mea taʻata e haere mai i roto, e tito rāua. ʻIa vaiiho rā tātou nā te parau a te Atua i arataʻi ia tātou, ʻorometua, e tītīʻaifaro tō ʻoe haereʻa, e maitaʻi te oraraʻa, e ʻoaʻoa, e pārahi mai te hau i roto ia ʻoe. E fātata paʻi e te ʻorometua, ʻia hoʻi nei vau i roto i te reira manaʻo tō ʻoe, tē haʻamanaʻo ra paʻi vau i teie parau tā Ietu i faʻahiti i roto i te Ioane i te pene 1, ʻīrava 1, i vai na te roto i te mātāmua ra, ʻo te Atua ra hoʻi taua roto ra. E te ʻīrava 14, ʻua fānau-roa-hia mai taua roto ra. E teie ia parau tā tātou i teie nei te mahana, terā ia parau te taeaʻe Fredo, tā te Atua e parau ra, eʻita tāʻu e parau e hoʻi faufaʻa ʻore noa. E mea mana te parau a te Atua, te taeaʻe Fredo. ʻOia, nō te mea e parau tātou i te parau a te Atua, e mea mau, e hau atu ā, taua parau ra ʻo Ietu Metia. Te Metia i roto i te Atua. Tē taʻa ra ia tātou i te faufaʻa rahi paʻi i te parau, ʻo tā te parau a te Atua e hinaʻaro e hōroʻa mai ra ia tātou, e haʻapiʻi ia tātou. Nō te mea, ʻaita atu ā hoʻi nō tātou e haere atu, e heheu tātou i te tahi o te mau puta, ʻaita tō te reira parau i reira. Haere hoʻi tātou i roto i te parau nā te Atua, i reira tātou i ʻite ai te parau tā te Atua e hinaʻaro ra. E te rāveʻa te reira e tauturu ia tātou e hau atu ā, e haʻamoʻahia tei roto i te parau nā te Atua. Nō reira, teie poʻipoʻi mau taeaʻe, mau tuahine, e ani ra mātou ia tātou, e rave mai tātou i te parau a te Atua, e taiʻo tātou i tā tātou tumu parau ʻāpī i teie poʻipoʻi, i roto i te ʻEfetia i te pene 2, ʻīrava 14, e mōti atu i te ʻīrava 22, tā tātou ia ʻīrava hopeʻa o teie nei pene. Tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava 14, te ʻīrava 11, e faʻaea atu i te ʻīrava 22, tē nā ʻō ra: E tēnā na, e haʻamanaʻo iho ʻoutou, e ʻētene ʻoutou i mūtaʻa iho i te tino ra, i parauhia ai ʻo te peritome ʻore, ʻo te feiā i parauhia ʻo te peritome tino, i ravehia i te rima nei, e te taʻa ʻē ra rātou i te Metia i reira, e te taʻata ʻē hoʻi i te ʻāmuiraʻa a ʻĪteraʻera, e te piri taʻa ʻore i te mau faufaʻa i parauhia mai ra e te tiʻaturiraʻa ʻore, e ʻaore hoʻi e Atua i te ao nei. I teie nei rā, i te Metia nei ia Ietu, ʻo ʻoutou te feiā i ʻite ātea ia e mūtaʻa iho ra, ʻua haʻafātatahia mai ʻoia i te toto o te Metia nei. ʻOia hoʻi tō tātou hau, ʻo tei faʻariro ia tātou ei hōʻē, e ʻua huri hoʻi i raro i te patu faʻataʻa ʻē i rōpū. ʻUa oti hoʻi te faʻaʻoreraʻahia te au ʻore i tāna iho ra tino, ʻoia te ture parau faʻaue noa te mau ʻōroʻa ra, ʻia riro taua piti ra ei taʻata ʻāpī hōʻē iāna iho, ʻa hau atu ai ra. E faʻaʻite ia rāua atoʻa i te ʻāmuiraʻa hōʻē i te Atua i te tātauro o te au ʻore i faʻaʻorehia ra i te reira. E ʻua haere mai ra hoʻi ʻoia, e ʻua haere mai hoʻi, e ʻua aʻo haere i te parau maitaʻi o te hau ia ʻoutou i tō te ātea ʻē ra. E ia rātou hoʻi ʻo tei fātata. Nōna hoʻi tātou atoʻa nei e ō atu ai i te vārua hōʻē i te Metia ra. I teie nei, e ʻore atu ra ʻoutou i te taʻata ʻē i te purutia, hōʻē ā rā ʻoutou ʻoire i te feiā moʻa, e te fētiʻi o te Atua ra. I patuhia i niʻa iho i te niu o te mau ʻāpōsetolo e te mau perofeta ra, e ʻo Ietu Metia iho te tihi rahi, nōna te fare atoʻa i te ʻati maitaʻiraʻa iāna, e riro ai ei hiero moʻa nō te Fatu ra. E ʻua patu atoʻa hoʻi ʻoutou e ana ʻia riro ei pārahiraʻa nō te Atua i te Vārua ra. Mea nehenehe tā tātou taiʻoraʻa i teie poʻipoʻi, tō ʻorometua Steven, e hoʻi mai tātou i roto i te ʻīrava 11, tē nā ʻō ra, e tēnā na, e haʻamanaʻo iho ʻoutou, e ʻētene ʻoutou i mūtaʻa iho ra i te tino ra, i parauhia e te peritome ʻore, ʻo te feiā i parauhia ra ʻo te peritome tino, i ravehia i te rima nei. E aha te tahi manaʻo, tō ʻorometua, i roto i teie parau tā Pauro e faʻaʻite nei ia tātou i teie mahana? E faʻahou ā te ʻite ra tātou te parau nō te peritome, ā? ʻAita e maoro iho nei tātou i te tuatāpaparaʻa i terā parau, ā? Te haʻapiʻiraʻa tuatāpapa i te iho nei. E mea au nā Pauro e faʻahiti i teie nei tumu parau nō te peritome, ā? E parau mau, parau mau, ʻua faʻariro-noa-hia hoʻi te mau feiā e ʻere paʻi te ʻāti Iuta. Ā? Teie paʻi e parauhia ra nei te mau feiā ʻētene, ā? Faʻariro-noa-hia hoʻi rātou, rātou paʻi terā mau taʻata e parauhia paʻi e ʻaore e peritomehia, ā? Nō te mea ʻia haere ʻoe i roto i te nūnaʻa ʻāti Iuta, ā, mea tītauhia hoʻi ʻoe e peritomehia, ā? Te mau tamaroa iho ā rā, tā tātou e parau nei, ā? E haere anaʻe mai rā tātou i ʻō nei, ā, te manaʻo o Pauro, e terā peritomeraʻa, mea peritomehia paʻi i te tino, e nā te rima taʻata. Ā, te reira te vāhi tā tātou i ʻanaʻanatae riʻi, i roto i terā ʻīrava e 11. Terā te auraʻa, e aha, tē vai ra hōʻē peritome taʻa ʻē atu ai teie? Terā te auraʻa, e ʻere paʻi mea peritomehia i te pae tino, e ʻere mea peritomehia i te rima taʻata, e mai te peu e ʻere ra. Nā vai e peritome i te reira peritomeraʻa? Terā paʻi te uiraʻa. Tā tātou e faʻahiahia nei i roto i te manaʻo o Pauro, mai te mea tē huti ra Pauro i teie nei parau, i roto i te parau nō terā peritome o te ʻāʻau, e rā nei, tā te Vārua Maitaʻi e faʻatupu i roto hōhonuraʻa o te ʻāʻau o te taʻata. ʻAita rā te reira e parau ra mea faufaʻa ʻore te peritome, nō te mea ʻeiaha e haʻamoʻahia tātou, nā te Atua hoʻi e faʻaue, e rā nei, i tōna ra mau taʻata, mau raʻatira nō ʻĪteraʻera i te tahito ra, e au hoʻi, nō te mea ʻua riro paʻi te reira e tāpaʻo, e taipe, i roto pū i te nūnaʻa o te Atua, te pupu taʻata o te Atua, e te Atua iho, ā? Tātou e parau nei e faufaʻa, alliance, ā? E te reira, ʻua tano hoʻi te reira. Haereraʻa mai i te anotau o Ietu, ʻaita, nō vai te parau nō te ora, e ʻere paʻi nō te ʻāti Iuta anaʻe, i tano i terā parau ē nō te Hereni, nō te ʻāti Iuta, e nō vai atu ā, te feiā ʻo tei faʻaroʻo i te Metia ra, e hiʻo mai te Atua mai te mea ra, e taʻata piritomehia teie, ʻua māramarama tātou e ʻorometua, terā ia piritomeraʻa i te pae vārua, te pae vārua. Mea pūai Pauro i te faʻaitoitoraʻa i te taʻata, faʻahaere te feruriraʻa i teie nei, i niʻa paʻi terā piritomeraʻa i te pae vārua. Te tahi mau manaʻo iti, i au i teie nei parau. Teie nei, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Steven, tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, te taeaʻe Fredo, tē faʻahaʻamanaʻo nei Pauro ia tātou i te ʻīrava 11, i te ʻīrava 12, e teie nei tātou nā mua aʻe, tātou e fārerei ai. I te ʻīrava 13, tē nā ʻō ra, i teie nei rā, i te Metia nei ia Ietu, ʻo ʻoutou te feiā i ātea ʻē i mūtaʻa iho ra, ʻua haʻafātatahia mai ia i te toto o te Metia, ʻoia hoʻi tō tātou hau, ʻo tei faʻariro ia tātou ei hōʻē, e ʻua huri hoʻi i raro i te patu faʻataʻa ei rōpū. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, te taeaʻe Fredo, faʻahiahia i teie parau. E aha te tahi manaʻo nō ʻoe i roto i te ʻīrava tā tātou? ʻOia, mea pāpū maitaʻi hoʻi i roto i te manaʻo tā Pauro e hōroʻa mai ra, nō te mea, i roto hoʻi i te oraraʻa, nō te mea e haere tātou i mua, ʻite tātou i te hōhonuraʻa nō hea, nō te aha paʻi teie tumu parau, e au teie patu ʻia vāvāhihia, nō te mea, tē vai ra hoʻi te ʻĀti Iuta, i roto hoʻi i tā rātou faʻanahoraʻa, e tē vai atoʻa ra te ʻĒtene, ʻo tei ō mai i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, ʻo tā Pauro atoʻa e haʻamanaʻo ra ia rātou. E te rāveʻa paʻi i roto i te Metia anaʻe, nō te mea i roto anaʻe i te Metia, e te rāveʻa te reira, ʻo te nehenehe e faʻaora, e ʻere paʻi nō te faʻaora noa i te parau o te ʻĀti Iuta, e te faʻaora atoʻa ra i te mau taʻata atoʻa, noa atu ai i rāpae au ai i te pae ʻau nō te ʻĀti Iuta. Terā te vāhi faʻahiahia tā tātou e hiʻo ra i ʻō nei, e teie nei, ʻua haere mai ʻo Ietu, nō te faʻaora, e riro ei faʻaora nō te mau taʻata atoʻa. E te rāveʻa ra, te reira mau taʻata atoʻa i rāpae, e ora ra i roto i te reira tiʻaturi ʻore, ʻia fāriʻi ra rātou ia Ietu Metia, nā roto i te faʻaroʻo. ʻO te rāveʻa ʻo rātou e ō mai ai i roto i te reira parau nō te faʻaoraraʻa. Mai te peu ē ʻaita terā fāriʻiraʻa ia Ietu e faʻaora nō rātou, i rāpae au mai rātou, ʻaita rātou e ō i roto i te reira faʻaoraraʻa. Nō te mea rā, tā Pauro e haʻamanaʻo ra ia rātou, e nūnaʻa ʻē, e nūnaʻa ʻē ʻoutou nā mua atu. Nō te mea, ʻo ʻoutou i te mea ʻua tiʻaturi ʻoutou i roto i te Atua. E, nō te mea i roto i te anotau ia Pauro, e tē vai ra terā ʻumeʻumeraʻa i roto ia rātou. Tō Ietu rā hinaʻaro, ʻia vāvāhihia terā patu, faʻataʻa ʻē ra i te ʻĀti Iuta, e te ʻĒtene. ʻIa riro rātou ei hōʻē, mai ia Ietu i roto i tāna pure, hōʻē i roto i tōna metua. Terā te fā tā Pauro hinaʻaro ra, faʻahoʻi mai i roto i teie parau, ʻia nehenehe terā patu, hiʻo ʻē ra i terā nūnaʻa, e terā nūnaʻa, ʻia nehenehe te reira patu, ʻia vāvāhi, ʻia riro mai rātou ei hōʻē. Mai tā taeaʻe Papi Uiri i taiʻo mai ra inanahi ra, i roto i te faʻahitiraʻa tā Pauro e parau ra i roto i te Taratia pene 3, tei terā hiʻoraʻa. Teie nei, māuruuru maitaʻi te taeaʻe Fredo, e Papi Uiri, tē hoʻi ra paʻi tātou i niʻa i terā manaʻo tā te taeaʻe Fredo e parau ra, teie paʻi patu i vāvāhihia. Tē ʻimi ra vau i terā taʻo parau nā roto i te reo Tahiti, ʻaita terā taʻo parau e faʻahitihia ra i roto i te ʻīrava 14, ʻia taiʻo ra tātou i roto i te ʻīrava 10, nā roto i te reo Farāni, tē faʻahitihia ra terā taʻo parau, terā ia parau inimitié. ʻIa parau anaʻe ia te auraʻa o terā parau, te hara ra, te ātea ʻē ra ia te taʻata i te Atua. E tōna auraʻa, e aha paʻi terā patu, tā Pauro e parau ra i ʻō nei, nā vai faʻataʻa ia tātou, nā te hara ia, e aha te tahi manaʻo nō ʻoe Papi? Tē faʻahitihia ra paʻi te tahi manaʻo nō niʻa hoʻi paʻi te patu e vai ra i roto i te hiero nō Ierutarema. ʻUa vai mai paha te reira patu i te anotau o Ietu, e riro paha e tē vai noa ra ia taua patu ra, te hōhoʻa, te hōhoʻa, te patu ra, ʻua pūhau ia te patu, te hōhoʻa rā, nō te patu e vai ra i roto i te tau ia Ietu e tae roa mai ia tātou i teie mahana, i roto i te hiero o te ʻĀti Iuta i Ierutarema. Nō te aha i patuhia ai teie patu? E patu faufaʻa rahi teie i te mau taʻata ʻĀti Iuta. Nō te mea i te mau taʻata ʻĀti Iuta, e fāriʻihia te mau taʻata ʻĀti Iuta tumu ʻia tomo i roto i teie piha nei. E nō te faʻataʻaraʻa i te ʻĀti Iuta tumu, e te mau taʻata rāpae au, nō reira i haʻamauhia ai teie patu, ʻeiaha te taʻata rāpae au ʻia tomo mai i roto i te vāhi te reira te faʻaearaʻa, ʻaore rā, te reira te faʻanahoraʻa pureraʻa nei, a te mau taʻata ʻĀti Iuta. I faʻatupuhia ai teie patu, faʻataʻa ʻē ra i te feiā rāpae au, e te ʻĀti Iuta. ʻIa haere mai tātou i roto i te tuatāpaparaʻa i te parau nō te faʻaoraraʻa. E ʻite ia tātou ē, ʻaita ʻo Ietu i niu noa hia i niʻa iho i te parau nō te faʻataʻa ʻē ra. ʻUa riro teie patu faʻataʻa ʻē ra, ei faʻanahoraʻa nā te ʻĀti Iuta, ʻo tei ʻore e papahia i niʻa i te Metia. Te taeraʻa mai o Ietu, ʻaita e patu faʻataʻa ʻē faʻahou ra, ʻia au i teie manaʻo tā Pauro e faʻahiti ra i roto i te ʻīrava 11, 10? ʻĪrava 14. Ā? Nā reira, ʻoia hoʻi tō tātou hau, ʻo tei faʻariro ia tātou ei hōʻē, e ʻua huri i raro i te patu faʻataʻa ʻē ra i rōpū ra. ʻIa vaiiho noa anaʻe tātou i teie patu. Te auraʻa, ʻaita ia tātou i hōroʻa atu ra i tō tātou taʻatoʻaraʻa i roto i te Metia ra ia Ietu. Tē vai ra ia ia te tahi muimui-raʻa manaʻo i roto ia tātou, e te mau, te oraraʻa tā tātou e ora ra, mā te ʻore e ʻōmono mai te Metia i roto. ʻIa ʻōmono anaʻe mai tātou i te Metia i roto, ʻaita e patu faʻahou, e au e hōʻē ā huru. Te taʻata e ʻere te taʻata tumu nō te ʻĀti Iuta, e te taʻata tumu nō te ʻĀti Iuta. ʻIa ora rā e piti taʻatoʻa i roto i te Metia ra ia Ietu. Teie nei, māuruuru maitaʻi, e te ʻorometua Steven, e hoʻi roa tāua i terā ʻīrava niʻa roa, ʻīrava mātāmua o te pene 1. Tē nā ʻō ra paʻi tā tātou ʻīrava ē, ʻo ʻoutou ʻo tei faʻaorahia e te Atua, ʻo tei pohe i te hara e te ʻino ra. Tē taʻa ra ia tātou, e terā paʻi patu e faʻataʻa ʻē ra ia tātou i te Atua, ʻo te pohe ia, te hara ia. Te hara ia. ʻUa haere mai Ietu e vāvāhi i te reira patu, ʻia faʻahōʻē faʻahou ia tātou. E te ʻorometua Steven, e aha te tahi manaʻo? E, manaʻo faʻahiahia roa, ʻorometua, terā ʻīrava tā ʻoe e parau ra, nō te mea, faʻahou ā, tē ʻite ra paʻi tātou, tē hinaʻaro paʻi te Atua, tē hinaʻaro te Atua, ʻeiaha te taʻata ʻia fifi, ʻia fifi i te pohe mure ʻore. Terā te mea e vai ra i mua ia tātou, terā e parau te pohe mure ʻore. ʻEiaha terā pohe nō te pae tino, ʻua ʻite tātou i te hōʻē mahana, e riro paha tātou nā reira i te haere. Terā rā pohe mure ʻore. ʻIa mea fifi roa terā. Nō te mea terā pohe, ʻaita atoʻa e parau ʻite faʻahouhia. Terā moʻeraʻa, moʻe, moʻe roa. ʻEiaha nō tātou nō te peʻapeʻa. ʻO te Atua iho rā te peʻapeʻa, nō te mea, nāna paʻi ʻoe i hāmani. Nāna tātou i hāmani. E ʻere te reira tō te Atua hinaʻaro, ʻia moʻe roa te hōʻē o tāna iho i hāmani. ʻEiaha tātou e māmā terā, e aha tōna hinaʻaro, te hinaʻaro te Atua, te mau mea tāna i hāmani, tātou te taʻata nei, tāne ānei, ʻaore rā e vahine, ʻia hoʻi tātou i te hōʻē mahana i roto i tōna ʻutuāfare. Terā te mea nehenehe. E ʻua riro ʻōna mai te hōʻē ra, ʻua riro ʻōna mai te hōʻē metua tāne, ʻo tē here i tōna fētiʻi, ʻo tē here i tāna ra mau tamariʻi, i parauhia mau tamariʻi a te Atua, nō te mea ʻua pārahi te Metia i roto i tō rātou ʻāʻau. Nā roto i te faʻaroʻo, fāriʻi rātou ia Ietu, nā roto i te faʻaroʻo. I riro ia rātou, mai tā Papi Willie parau, ʻaore rā terā mau tamariʻi ʻo tē faʻatāvaihia. Nō te mea, i vai purutia noa na tātou i te hōʻē mahana. Terā paʻi te mea, ʻaita tātou i ʻite te Pīpīria, ʻaita tātou i ʻite e aha terā mea Atua. Vai purutia noa tātou i niʻa i teie nei fenua. ʻIa ori haere noa tātou, ʻaita tātou i ʻite i te haere tātou hia. Haereraʻa mai te ʻevaneria, ʻaita, māramarama ai tātou, ʻa tē vai ra te tahi ʻaveiʻa. ʻAveiʻa paʻi nō te haere atu paʻi i roto i te ora. Nō te mea, i pohe na tātou, mai tā ʻoe haʻapāpū ra, e ʻorometua, ia tā tātou ʻīrava, i pohe na tātou i tā tātou ra mau hara atoʻa. E ʻua ʻite tātou, ʻaita e horo ra, te utuʻa o te hara, ʻo te pohe hoʻi. ʻEiaha terā noa pohe pae tino, parau mau, terā hoʻi rā pohe, pohe mure ʻore. Mure ʻore. Te reira mea tātaro, ʻaita te Atua hinaʻaro ra, faʻaitoito ia tātou, ʻia haere tātou i reira. Terā i te tahi manaʻo tauturu ra. E te haʻapāpū faʻahou ra ia tātou nei, te taeaʻe Fredo, e te hoʻi faʻahou mai ra teie parau, te parau te peritome, te tātou ʻorometua e parau ra ia tātou, i roto i te ʻīrava 15, teie ʻo Pauro e parau nei i teie mau ture, tē nā ʻō ra paʻi, ʻua oti hoʻi te faʻaʻorehia te au ʻore i tāna ihora tino, ʻoia te ture parau faʻaue ra, ei taʻata ʻāpī hōʻē ra i niʻa iho e hau atu ai ra. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei te parau o te peritome, teie nei riro mai tātou ei taʻata ʻāpī i roto i te Metia, te taeaʻe Fredo, nā mua paha pāhono atu ai, fāriʻi tātou i teie niuniu. E, allô, ʻia ora na. E, ʻia ora na ia ʻoutou i reira. E, ʻia ora na. E, ʻia ora atu ā roa, nā ʻoe ʻoki paʻi ia, nō reira maoro riʻi paʻi ia, i taro heri mai tātou i te maoro roa nei terā taʻo, connaître, e plus illimité. Roto mai te connaître, terā paʻi taʻo, roto terā taʻo e connaître, tē vai ra terā parau e naître, fānau. Fānau paʻi ia. Roto te reo Tahiti, mea māramarama atoʻa, ʻite. ʻIte iho ra ʻĀtamu ia Eva, fānau mai Eva ia Taina. Roto tātou oraraʻa paʻi ʻere, nā tātou e maʻiti e, e haere mai tātou roto te ao, ʻaita roa atu hōʻē ā tā tātou, nā tō tātou mau metua. ʻEre, fānauhia mai e tātou. Hōʻē atoʻa roto te fānau ʻāpī i te Atua, te Atua, e haere mai ʻōna ia tātou ra. Terā taime, terā taime, terā taime, mai tā te ʻorometua Sylvestre parau, nā roto te ʻevaneria. Nō tōna here ia tātou, haere mai ʻōna ia tātou ra. Fārerei ia tātou, e paraparau ʻōna ia tātou. Nō te mea tē vai ʻē na ra ʻōna roto ia tātou, nā roto terā aho, tāna pupuhi mai roto ia tātou. I te reira taime, i faʻaroʻo tātou iāna. ʻIa faʻaroʻo, ʻia fāriʻi tātou iāna. Haʻamata ai tātou te fānauhia mai roto, i roto iāna, ʻo ʻōna roto ia tātou. E ʻere rā te tamariʻi e ʻimi i te hōʻē rāveʻa e taui ʻōna i fānauhia mai ʻōna, ʻaita roa te hōʻē ʻā tāna. Te mea noa tā te Atua i ʻere ra, ʻa fāriʻi noa mai ʻoe iāʻu, fāriʻi mai ʻoe iāʻu. I te mea fāriʻi ra, hōʻē ʻōna roto ia tātou, i fānauhia mai tātou i te reira taime. I fānau anaʻe ra hia tātou i te reira taime, tē vai ra e tamaʻa, e tano paʻi ia, i hōroʻa ai, ʻāpō mai teie, ʻāmui mai terā mau tamariʻi paʻari rīvai, paraparau hānau noa parau paʻi ia, e haʻuti hānau noa haʻuti ra, e tamariʻi ʻaruʻaru mai teie. Hōhoʻa noa teie. E mai iho, e tauhia tāna māʻa, e Atua i paʻari mai e ʻoia. Terā ia tāʻu hinaʻaro parau nō terā parau mātāmua, te parau connaître. I parau Ietu ia Nikodemo, Nikodemo, tua atu tō ʻoe māramarama rahi, tō ʻoe paʻari matahiti. Mai te peu tō ʻoe fānau ʻāpīhia, fānauhia ʻoe te pape, fānau ʻāpīhia ʻoe i tō ʻoe ora. Terā noa te taʻo, connaître. Haere mai ʻōna i te illimité, e aha te auraʻa terā parau illimité nā roto te reo farāni? Te riri ia terā, te riri terā te hōʻē taʻata. I te oti ʻoia ia tātou i feruri, parau paʻi nā roto te reo farāni, raisonner, avoir une raison, i riri e terā taʻata. Terā e te auraʻa terā parau illimité. E riri, haere te mau riri, ʻaita paʻi e raison, ʻaita e tumu i ririhia ai. Nā haere noa te manaʻo mai terā. Rātou ia te mea tāna e parau ra, e ara mai tā ʻoutou ra, l'iniquité. E ture vau o te taime, e vaiiho atu e te parau, ia terā parau iniquité paʻi. Tō tātane paʻi ia, mai terā tō huru te mātāmua roa e tae rave ki te taime e ʻīhia mai iniquité i roto ia ʻoe, mea ʻē te hara. Tē vai ra tōna tātararaʻa, e rahi, mea ʻē te iniquité, iniquité, inique, roto te reo farāni. ʻAita ʻoe e rave faʻahou ra te ʻohipa tano, tu n'es plus juste. Mea ʻino roa atu ia. Nehenehe ʻino roa, nehenehe, ʻaita tō mau mea fāriʻihia. Mau terā tahuʻa rahi. Tei roto rātou te faʻanahoraʻa, i mua te mata o te nūnaʻa. Faʻatū ra rātou. I mua ra te Atua, tu n'es plus juste. Mai te peu ʻoe ʻua tārahu ia ʻoe 5000 francs. ʻAre? ʻAita ʻoe taoʻa faʻahou muri iho. Nehenehe ʻua paraparau te mau mea atoʻa. Terā rā 5000 francs e vai noa ra ʻōna, ʻoe tārahu ia ʻoe. Pour être juste, faʻahou ʻo terā moni, ʻua ʻāfaro ia tāua juste, ia tāua, ʻua juste paʻi ia te reira taime. Je ne parle pas de la justification par la foi. Tō tātou tiʻaraʻa taʻata, ʻua ʻāfaro ānei. Tē vai ra i te tahi peʻapeʻa tō ʻoe i ʻō nei, faʻaʻāfaro, faʻaʻāfaro mai. E tē vai ra tā ʻoe tārahu i ʻō ra, e aha atu ai, e aha atu ai. Te reira te parau e iniquité. L'iniquité, c'est le contraire de l'équité. Équité, terā ia e parau tiʻa. E parau tiʻa tā ʻoe e rave. Iniquité, ʻaita. Noa atu tā ʻoe parau te Atua. E aha atu ai. L'iniquité, ʻua haere mai nei hōʻē tiʻaraʻa, qui n'est pas juste. E roa rā mea ʻāfaro i mua i te Atua. Terā te mau taʻo e mea te tohu ia tātou paʻi faʻahou atu paʻi e te feruri paʻi o tātou taʻata hara paʻi ia. Tei hea paʻi tātou teie taime. I tahi parau ra te Zaba maʻiri aʻenei. Mea ʻōhie nā tātou e faʻahiti te paʻi o te taʻata rāpae, te nūnaʻa ʻĪteraʻera, e aha atu ai. Terā mau faʻaroʻo i ʻō, ʻo tātou, ʻite tātou e aha tō tātou maʻi. Haere e tātou hiʻo ki te taote, ʻo tō tātou taote ʻo Ietu, e aha tā Ietu parau mai ia tātou. Nā mea roa nei iāʻu paʻi. Nā mea roa ʻite ʻoe e aha tō ʻoe maʻi. Tō ʻoe maʻi, tei roto te ʻohipa tā ʻoe e rave ra. Te ʻohipa tā ʻoe e rave ra, terā ia, tē parau nei ʻoe. Tē parau ʻaho nei ʻoe. Nā niʻa iho nei ʻoe te parau, e faufaʻa ʻoe. ʻAita roa ʻoe i ʻite i roto tā ʻoe parau. E te mea e vai ra i roto te hohuru tō ʻoe ʻāʻau. E te paʻi, ia rā, wow, c'est pas équité, y a pas de justice, y a pas de juste. Tāʻu noa hinaʻaro parau teie faʻaoti atu e vau. Fāriʻi nei tātou i te Atua. Tāna paʻi ʻohipa, tā ʻohipa te Atua e rave ia tātou. E ʻere nāna tūraʻi terā hara rāpae. Fāriʻi mai te vete varo. Haere rā ʻōna roto te hohonu ra tō tātou ʻāʻau. Haere ʻōna tūrama roto te hohonu ra tō tātou ʻāʻau. I ʻōna faʻaara ia tātou, tātou te poiti. Terā nā tō ʻoe mau hapehape. Faʻatū ra ʻōna tō tātou tiʻamā. Nā roto iāʻu, e ani mai noa ʻoe iā tāua. E tauturu iā ʻoe, ʻaore terā mea, atu rā i rāpae. ʻAore terā mea atu rā i rāpae. Terā te here te Atua roto ia tātou. tā tātou paʻi e parau noa nei paʻi ē, tā Ietu parau ra, ʻo Ietu i roto iāʻu, ʻo vau i roto ia Ietu. Tae roa te taime e nā ʻō mai Ietu nei iāʻu ē, ʻua ʻite ʻoe tō huru i roto iāʻu, hinaʻaro e tūraʻi iā ʻoe rāpae i te raʻi. Tāna e parau ra ia Raotitea. Hinaʻaro haʻapūai iā ʻoe rāpae. Tō mea tā ʻoe parau e faʻaroʻo, mea ʻauro, te hōhonu ra rā tō ʻoe ʻāʻau. ʻAita, ʻaita e ʻāfaro faʻahou i roto iāʻu. E haʻapūai vau iā ʻoe rāpae. ʻAita, te mana, māuruuru. Māuruuru maitaʻi, e faʻaitoito anaʻe ia te tūraʻi i te reira ʻino i rāpae. ʻIa nehenehe te mana o te Vārua Maitaʻi ʻia ʻohipa i roto i tō tātou oraraʻa. Terā rā te ʻorometua Steven, te parau ra paʻi Pauro i Firipi i te pene 2, ʻīrava 12, e tiʻa iāʻu i te mau mea atoʻa i te Metia, i roto i te Metia, i roto anaʻe ia Ietu, e nehenehe tātou e faʻatupu i te reira tiʻavaruraʻa o te reira mau ʻino i rāpae. Nō reira, te taeaʻe Fereto, i hoʻi nei mai vau i roto i tā tātou parau, tē ʻite faʻahou ra tātou i ʻō nei, ʻo tā tātou e haʻamāuruuru maitaʻi e te taeaʻe, e te faʻahoʻi faʻahou mai ra ʻo Pauro i terā mau huru tahito tei orahia mai te peritomeraʻa i te pae tino, e tā Pauro e hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou i roto i te Metia. ʻOia, parau mau roa, nō te mea, ʻia hiʻo tātou i teie hiʻoraʻa tā tātou i taiʻo nei i roto i te ʻīrava 15, nō te mea, e te ʻamu ʻāti Iuta e feiā haʻapaʻo te reira i te ture. Te ʻapaʻi ture ʻāti Iuta, feiā te reira te ora tāmau, e ʻua manaʻo atu ra rātou, mea nā roto i te haʻapaʻo tāmauraʻa i teie faʻanahoraʻa, e te parau o te ora i muri mai. Mea pāpū maitaʻi ia tātou, ʻia ʻite tātou i roto te parau o te ture a te ʻāti Iuta, e piti nā tuhaʻa. Tē vai ra te ture mōrare, e tē vai ra teie ture, mau reira ture teremoniare. ʻO te mea atoʻa e tā Ietu, ʻia hiʻo tātou, te reira paʻi te mea, i roto i tā te ʻīrava e parau ra ē, ʻo tē tuʻuhia i raro. I roto paʻi i te auraʻa, ʻo te mea te reira, terā ture, ʻo tei faʻaʻorehia. Nā roto i te parau o te pohe o Ietu i niʻa i te tātauro. ʻO te rāveʻa paʻi te reira, ʻua riro terā ture teremoniare, e nā hea parau, e patu terā nō rātou, teie nūnaʻa ʻētene, e te parau o te ʻāti Iuta. E nā roto i terā parau e hiʻoraʻa viʻiviʻi nō te mea ʻaita rātou i peritomehia. ʻUa riro te reira, haere rā mai nei ʻo Ietu. E te parau ra paʻi i roto i tā tātou taiʻoraʻa, ʻo taua piti ra, riro noa mai nei, ei taʻata ʻāpī, hōʻē ia, hōʻē iāna iho. Te auraʻa, tā paʻi vairaʻa rāua te ʻāti Iuta e te ʻētene, e nā mea e piti, riro mai nei ei hōʻē. Terā te huru faʻanahoraʻa, i roto i tā Pauro e parau ra. Nō te mea hiʻo tātou i roto i te ʻīrava 14, tē parau ra paʻi nei mai te peu ʻo Ietu tō tātou hau. ʻUa faʻatupu ia Ietu i te hau, i roto i te taʻata, i roto hoʻi i te Atua iho, e te taʻata. E ʻere noa i roto i te parau nō te ʻāti Iuta anaʻe, e te mau ʻētene atoʻa. Mau taʻata atoʻa. E, te mau taʻata atoʻa, ʻo tei fāriʻi ra ia Ietu. Haʻapaʻo maitaʻi i te reira parau ē, nō te mea ʻaita tō te Atua e auraʻa i tō te taʻata ʻaita e tiʻaturi ra iāna. Te mau taʻata ʻētene ra ʻo tei fāriʻi ia Ietu, nā roto i te fāriʻi. Tei roto atoʻa rātou, te reira mau te, tā Pauro atoʻa e haʻamanaʻo nei te mau taʻata nō ʻEfetia. Te riroraʻa mai rātou e mau Teretitiano, nō tō rātou faʻaroʻo i roto ia Ietu Metia. Haʻapāpū ra ʻo Pauro e parau mau i roto i terā hiʻoraʻa, e te mau tātararaʻa mai te parau, te hiʻoraʻa a te ʻāti Iuta terā. Mai tā Papi Uiri parau ra tē vai ra terā patu, tūraʻa, ʻaita paʻi te ʻētene e ō mai roto. Fātata paʻi e te taeaʻe Fereto, terā ia parau tā Pauro, e ʻere atu ra tātou i te taʻata ʻē, te purutia, e mau tamariʻi anaʻe rā nā tātou nā te Atua, ā? E, nā roto i te faʻaroʻo. Nā roto i te faʻaroʻo. I roto ia Ietu Metia. E Ietu anaʻe i reira tātou e hōʻē, te faʻahiahia ra mā te taeaʻe Fereto, te Papi Uiri, e hoʻi tātou i roto i te ʻīrava 16, i roto i terā hōʻēraʻa, te mau taʻata atoʻa i roto i te Metia e hōʻē ai tātou, e hau ai tātou, tē vai ra te tahi parau faʻahiahia ra i roto i te ʻīrava 16. Tē nā ʻō ra paʻi, e faʻaʻite ia rāua atoʻa i te ʻāmuiraʻa hōʻē i te Atua i te tātauro, ʻo te au ʻore i faʻaʻorehia i te reira. Tōna auraʻa, hōʻē ai tātou mai tā Fereto e parau ra ē, terā paʻi e parau e faʻaʻite. Terā ia te auraʻa ia nā roto i te reo farāni, te ʻorometua Steven, réconcilier. Faʻahau. Faʻahauhia tātou i roto i te Metia, nā roto i te aha, nā roto i te tātauro, Papi Uiri. E aha te tahi manaʻo? Nā mua e pāhono mai Papi Uiri, fāriʻi tātou i teie niuniu. Allô? E hinaʻaro ra e paraparau, ʻaore rā ʻaita. Haere i mua? Haere tātou i mua, nō te mea pauroa tā tātou miniti, ā. Nō reira, Papi Uiri, tē ʻite ra tātou i ʻō nei te parau o te faʻaʻiteraʻa, réconcilier, faʻahauhia tātou i roto i te Metia, nā roto i te tātauro, Papi Uiri, tē hinaʻaro ra te taʻata i te paraparau mai. Allô, ʻia ora na. ʻIa ora na. E, ʻia ora na, ʻia ora na, ʻia ora na tō Punaʻauia. Paea. ʻO Paea. E, niho mai tā parau nō te peritome faʻahitihia ihora. ʻIa ui na tātou i terā uiraʻa, ʻua hape ānei ʻo ʻĪteraʻera i te haʻapaʻoraʻa i te reira ture? ʻAita. Nōna e ʻo te pāhonoraʻa, ʻaita rātou i hapu nō te mea nā te Atua paʻi te reira ture i tuʻu ia rātou. E au rātou ʻia haʻapaʻo. Te reo haʻapaʻo mai rātou i te reira. ʻIa tae mai ra i te faufaʻa ʻāpī, tē mārō nei ia rātou, i te mau Teretetiano, ʻia peritome-roa-hia rātou. Nā Ietu i pāhono ē, peritome-roa te faufaʻa ʻāpī tei roto ia i te ʻāʻau. Pāpū maitaʻi te reira. Te mau ture o te faufaʻa tahito, ʻoia hoʻi tā te Atua i faʻaue ia Mōte e pāpaʻi i roto i te hōʻē puta. ʻIa tae mai ia Ietu, tāpiti nei te tātou. Te ture teremoniare, ʻo tei au maitaʻi, parau nō te faʻaoraraʻa. Parau paʻi te reo farāni le salut. E te tahi mau ture teremoniare, vai noa hoʻi. Parau nō te ea. Parau nō te ʻohipa. E haʻamaitaʻihia rā te reira mau ture, ʻia tae i te mau tau ʻāpī, tei paʻi ʻia tau ia tātou nei. Mātāmua ra, Puaʻahoromua, teie tau e pereʻoʻo, mōrī teuteu. Mau ture te reira tei faʻaʻāpīhia. ʻIa haere mai rā tātou i niʻa i te ture nō te ture a te Atua. ʻOia hoʻi tā te Atua i pāpaʻi i tōna rima, ture 10 te reira. Teie atoʻa ture, e au i te taʻatoʻaraʻa o te feiā faʻaroʻo i vai nei i te ao nei, te feiā hoʻi rā e parau ra e Teretetiano rātou, ʻia haʻapaʻo rātou i terā ture. ʻUa tano te reira. ʻIa haere mai hia, e faʻaora terā, ʻeita terā ture e faʻaora ia tātou, nō te mea nā Ietu e faʻaora ia tātou. Te hōʻē taʻata ʻaita ʻōna i māramarama nō te aha Ietu i fāriʻi ai i te pohe tātauro. Haʻapaʻo noa atu ā ʻōna i te ture 10 i tōna taʻatoʻaraʻa. Tae noa atu i te tāpati mahana atu, tā te Atua i faʻaue mai. Māua tōna taime. E parau ra ia tātou ē, ʻia ʻite tātou ē, e aha tā Ietu i rave nōʻu, nō ʻoe, e tupu mai te here i roto i tō tātou ʻāʻau. Nō te reira Ietu i parau mai ai i tō te ao nei, i te nā ʻō ra ē, mai te mea ʻua here ʻoutou iāʻu, haʻapaʻo ia. Haʻapaʻo ia tāʻu ture. Tē ʻite ra tātou ē, ʻeita te ture e faʻaora, e faʻaora rā te ture mai te haʻapaʻohia ʻōna nā te here. E nō te haʻapaʻo iāna, noa atu, ʻeiaha ʻoe e here i te ture. Here rā ʻoe i te Fatu. E here rā ʻoe ia Ietu. Te Fatu o te ture. E te Fatu o te ture. Nō te reira te vahine tuiroʻo o te parauhia ʻo vai tauhine i pāpaʻi ai ē, i pāhono ai terā uiraʻa ē, e aha te ture i pātitihia i niʻa i te tātauro? ʻUa pāhono ʻōna i te pāhonoraʻa, i te nā ʻō ra ē, nā ture e piti, te ture 10 ʻaore, e te ture teremoniare. ʻUa hitimahu atu te mau taʻata i terā tau, iāna i faʻahiti i te parau. Nō te mea ʻaita atoʻa i māramarama maitaʻihia te mea tāna i hinaʻaro e parau. Terā mahana e feiā tātou e pāpū maitaʻi ē, te ture teremoniare pātitihia, tā e tae tō te reira ʻohana, te parau nō te faʻaoraraʻa i roto i te faufaʻa tahito. E te ture 10, pātitihia i niʻa i te tātauro, ʻo Ietu ia, tē pātitihia i niʻa i te tātauro, parce que ʻōna te ture 10, nāna i pāpaʻi mai te ture 10 nā tātou. Terā rā, nō te haʻapaʻo i te ture 10, tei muri mai te ture 10 iāna. Mea nā mua i te ʻite ʻo vai rā ʻo Ietu, e Atua ʻoia, e ʻua fāriʻi ʻōna i te pohe tātauro i tōʻu tiʻaraʻa, taʻata hara e pohe i te pohe mure ʻore. ʻUa fāriʻi ʻōna i te reira, nō te reira, nō te haʻapaʻo mau ture, nā ture 10 ʻaore, nō te mau Kerisitiano atoʻa i te ao nei, e au rātou ʻia here ia Ietu. Māuruuru maitaʻi. Mai te peu ē, ʻua here rātou ia Ietu, ʻaita i hope ia rātou te ture 10 i te haʻapaʻo, ānei atoʻa rātou e ora ai. E. Te reira, nō te reira tātou e nehenehe e faʻahapa tāʻue noa i te taʻata, tā tātou e parau ra e tiʻo mai paʻi rātou. Tē manaʻo nei au ē, terā parau tā Ietu, ʻaita i pure nō ʻoutou ānei. Pure Ietu nōna, ʻua pure ʻōna nō te mau pipi i terā ra tau. E tae noa atu, te mau pipi nō teie tau, hōʻē ā huru. E rātou atoʻa, tē pure atoʻa nei nō rātou atoʻa, e haere mai, ʻia faʻaroʻo rātou i tōʻu reo, e haere mai rātou. Nō reira, ʻo terā mau taʻata i rāpae, ʻua faʻaiti tō rātou i te māramarama i te ʻite e te here ia Ietu, ʻua tāmata rātou i te haʻapaʻo i te ture, ʻaita rā i maraʻa ia rātou. Nā te aroha o te Atua te reira. Māuruuru maitaʻi. E faʻaoti mai ia rātou. Terā ia te manaʻo, E te ue nehenehe te manaʻo e tauturu, tē faʻaroʻo mai ra, nā reira. Māuruuru maitaʻi i tō tuhaʻa mai. Te turu ra i te reira manaʻo, e haʻapaʻo maitaʻi ra tātou, ʻaita te ture 10 i faufaʻa-ʻore-hia. E te turu ra i terā manaʻo ē, nā mua Ietu haere mai e ture i roto i tō tātou tupuraʻa, i roto i tō tātou mātauraʻa i te Atua, tōna auraʻa maoti te aroha nā mua, haʻapaʻo ai tātou i te ture, e ʻaita rā tātou e nehenehe e ʻore e rave ʻāpitipiti i teie parau te aroha e te ture, haere ʻāpitipiti rāua te Atua i tō te reira. Nō reira, e au ia tātou e māramarama, ʻaita te ture i faʻaʻorehia, ʻua riro rā te ture nō tātou ei rāveʻa, e nehenehe tātou e mātau i te Atua i te mau mahana atoʻa o tō tātou oraraʻa. I roto i terā manaʻo ē, nā roto ia Ietu, e nā Ietu anaʻe tātou e faʻaora. E ʻia pārahi tātou i roto ia Ietu, teie ia mau faʻaueraʻa e faʻauehia e tātou. Papi Willie, tē hoʻi ra i roto i te ʻīrava 16, te parau, te faʻaʻiteraʻa, te faʻahauraʻahia tātou i roto i te Atua, nā roto i te tātauro. E, nā mua paʻi tātou e hoʻi mai i roto i te ʻīrava 16, mā te Metia, te manaʻo tātou i roto i te ʻīrava 15. Nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 15, ʻua oti te faʻaʻorehia te au ʻore i tōna iho ra tino, ʻoia hoʻi te ture parau faʻaue nō te mau ʻōroʻa. ʻAita tātou i ʻō, tāmata tātou te mātutu i te manaʻo o te auraʻa o te parau, e aha tō te tahi pae, ʻaita tātou e faʻahapa ra. Tē hinaʻaro ra tātou ʻia faʻatītīʻaifaro mai te tahi pae o tē niuhia ra i niʻa iho i te parau tā tātou i paraparau iho nei, ʻoia hoʻi, ʻua tē vai nei te tahi pupu taʻata i teie mahana, e ʻo tē parau ra ē, terā te tahi ʻīrava haʻapāpūraʻa, nō te haʻapāpūraʻa ia tātou ē, ʻaita e faufaʻa faʻahou tō te ture a te Atua. ʻEre? ʻUa ʻaimārō māua te tahi māmā, i niʻa iho i terā parau, māmā popaʻā teie. E, ʻaita tōna manaʻo i tua e tōʻu. Parau roa iāna, e ʻite nehenehe teie parau, e parau teie nō te mau ture ʻo tei hōroʻahia mai, mūtaʻa iho ra, e ʻere paʻi te reira te ture 10 ʻaore. Te reira. Teie i faʻaʻitehia i ʻō nei, e ture teie nō te mau ʻōroʻa, ʻere? Nā ʻō ra paʻi, ʻua oti hoʻi te faʻaʻorehia te au ʻore i tōna iho ra tino, ʻoia hoʻi te ture parau faʻaue nō te mau ʻōroʻa. Te reira te ture i faʻaʻorehia, ʻeiaha rā te ture 10 ʻaore. Bon, tē nā ʻō ra ʻōna, tā ʻoutou ia faʻanahoraʻa. Mea peʻapeʻa terā parau. Teie nei rave rahi te mau taʻata i teie mahana, ʻo tē tiʻaturi ra i roto i terā haʻapiʻiraʻa ē, ʻaita e faufaʻa faʻahou tō te ture i teie mahana. ʻIa haere mai tātou i roto i te ʻīrava 16, tē nā ʻō ra ē, e faʻaʻite ia rāua atoʻa i taua ʻāmuiraʻa hōʻē i te Atua ra, i te tātauro o te au ʻore i faʻaʻorehia i reira ra. I roto i te manaʻo o te ʻāpōsetolo Paulo, i pāpaʻi ai te ʻāpōsetolo Paulo i teie manaʻo, nō te tāmataraʻa i te faʻahoʻi faʻahou i te tiʻaturiraʻa o te taʻata, ʻia niuhia i te tiʻaturiraʻa o te taʻata, ʻeiaha i niʻa iho noa i te parau nō te taoʻa i tuʻuhia i niʻa iho i te fata. I niʻa iho rā i te mana nāna teie faʻaueraʻa i hōroʻa mai. ʻEre? Te mana nāna teie faʻaueraʻa i hōroʻa mai, tō tātou hoʻi ia ārai ʻo Ietu Metia, ʻo te mau mea atoʻa tā tātou e rave nei, ʻaita tātou e rave nei nā roto noa i tō tātou manaʻo, e rave nei rā tātou i teie mau tāpura ʻohipa nā roto i te faʻaueraʻa a tō tātou Atua. E i roto atoʻa i te reira manaʻo, ʻaita tātou e nehenehe e parau ē ʻua oti te parau o te ture, ʻaita tōna e faufaʻaraʻa faʻahou. Nō te mea te parau ra, te parau a te Atua, ʻua riro te ture e huru te reira nō te Atua. E mai te peu tē parau ra tātou ʻua ʻore te ture, ʻua pohe atoʻa ia te Atua, ʻaita e te Atua, ʻaita faʻahou e Atua, mea hape i te reira manaʻo, nō te mea ʻo te reira hoʻi tōna huru, i tā ʻōna, i terā hoʻi manaʻo e parauhia, nāna iho i pāpaʻi i te reira ture, e ʻoia mau i te ture. Nō reira te ʻorometua Steven, ʻia hoʻi tātou i roto i te parau o te faʻahauraʻahia tātou i roto i te Atua, nā roto i te tātauro, mea faufaʻa te reira, e nā te parau ra paʻi i te ʻīrava 16 ē, nā te reira paʻi i vāvāhi i terā taʻa-ʻē-raʻa. Terā paʻi taʻa-ʻē-raʻa, terā hara, terā ʻino e parauhia ra, ʻua mau roa te ʻino. Terā ia parau tā Pauro e faʻahiti i roto i te Roma i te pene 6, ʻīrava 23, te utu o te hara ra, ʻo te pohe mure ʻore. ʻĀreʻa te taoʻa hōroʻa a te Atua ra, ʻo te Metia ia. Nāna i haʻamau i te parau nō te hara, e nō te pohe, e nō te mau ʻino atoʻa. E hoʻi mai vau i roto i te faʻahoperaʻa i tā tātou parau, te ʻorometua Steven, tē faʻahiahia ra vau i te parau tā Pauro e faʻahiti nei ia tātou i teie mahana, tē faʻahōhoʻa ra ʻo Pauro i te parau nō te tahi ʻutuāfare ʻia patu-anaʻe-hia. E i roto i te paturaʻa o te tahi ʻutuāfare tē vai ra te ʻōfaʻi tihi. E tē parau ra ʻo Pauro i ʻō nei ē, ʻo Ietu Metia te reira ʻōfaʻi tihi. E aha te tahi manaʻo, te ʻorometua Steven? ʻOia, ʻia hiʻo anaʻe tātou te parau nō te paturaʻa, parau paʻi tātou te fare o te Atua, parau tātou e fare terā, e riro te taʻata e haere mai ai nō te hiʻoraʻa i te Atua, nō te oraraʻa pae vārua iho ā ra, ē? ʻO vai te mea vai ra i rōpū, terā hoʻi ʻōfaʻi mai tā ʻoe e parau ra, ʻorometua, te ʻōfaʻi tihi. ʻAita anaʻe terā ʻōfaʻi tihi, e pūrehu paʻi tāʻatoʻa te fare, te paturaʻa tāʻatoʻa. Te auraʻa, mea faufaʻa roa te vairaʻa o teie nei ʻōfaʻi. Te mea faufaʻa te vairaʻa o Ietu, i roto i te oraraʻa teretetiano. Nā reira paʻi tātou te parau, parau nei te ʻĒtārētia ra, ʻua ʻite tātou, te ʻāmuitahiraʻa ia te mau feiā faʻaroʻo. E ʻere paʻi te ʻĒtārētia teie nei patu fare, ē? Tā te Pīpīria e haʻapiʻi ra. Nō te mea, te hiero mau o te Atua, tei roto i tō tātou tino, ē? Te reira te vāhi tā te Vārua Maitaʻi e hinaʻaro e pārahi, ʻaita ʻōna e hinaʻaro e pārahi i roto i te patu tīmā nei, ʻaore i roto i te tahi fare. Nō te mea, te reira mea hāmanihia te rima taʻata, ʻāreʻa rā tō tātou nei tino, te reira te vāhi tā te Atua e hinaʻaro e noho roa mai i roto ia tātou, maoti, nā roto i tōna Vārua. I teie nei, e ʻape te parau nō te ʻōfaʻi tihi, nō te mea tē faʻaʻite ra hoʻi te Pīpīria ia tātou, te tiʻaraʻa o Ietu, e tiʻaraʻa faufaʻa rahi roa, ʻia au te manaʻo o teie nei ʻīrava 20, tā tātou i ʻite ra te ʻEfetia pene 2, haʻamāuruuru paʻi tātou i te Atua, i tō Pauro pāpaʻiraʻa i teie parau, i fānaʻo ia tātou i te ʻiteraʻa, i te vai ra teie parau i mua ia tātou, te taʻatoʻaraʻa parau tātou nehenehe parau e, te taʻatoʻaraʻa a te Pīpīria, mai te Faufaʻa Tahito, haere roa mai te hopeʻa te Faufaʻa ʻĀpī, nehenehe parau e tei hea terā ʻōfaʻi tihi, tei rōpū mai te ʻōna i teie nei parau. Tae te reira, tātara nei te parau nō Ietu, mai roto mai te pāpaʻiraʻa moʻa, ʻaita vau i te māramarama faʻahou ra tei hea te faufaʻaraʻa. ʻAita e mau ra faʻahou. ʻAita e mau ra faʻahou, ʻorometua. Terā te reira pauroa te mau parau, ʻo tē tauhia mai e te mau perofeta i te tahito ra, mau parau faʻaara anaʻe terā nō te hōʻē Faʻaora. E rā nei, e tae mai te hōʻē mahana, e tae mai te hōʻē Faʻaora. ʻĀrenio a te Atua. E ʻōna tē haere mai faʻaora tō teie nei ao. E haere anaʻe mai tātou i te roto i te mea Faufaʻa ʻĀpī, e ʻua tae roa, ʻua tae tino roa mai teie nei Faʻaora, ʻua tae taʻata roa mai ʻoia, e fānauhia mai ei taʻata mai ia tātou. E haere roa nei te tātauro, tē faʻaʻite ra paʻi tātou parau nō te tātauro, hāmani nei te tātauro, hiʻo paʻi tātou, e ʻere te pohe e nehenehe terā, ā? I tāna tau Roma, ʻia paʻi tātou ʻia paʻi haʻamoʻehia, e pohe haʻamā, haʻamā rahi te pohe nō te tātauro, e nō te feiā hara rahi, te reira mau utuʻa. E nāhea Ietu te hōʻē taʻata hapa ʻore, nāhea ʻōna e nehenehe e haere nei te tātauro, e tumu pāpū ʻōna e haere, e ʻere mea haere matapō noa, ʻua māramarama Ietu, ʻua ʻite atoʻa te Atua, e aha te ʻohipa terā e rave ra. Nō te aha, nō te haʻamauroraʻa te ʻino rahi tā te hara e faʻatupu. Terā te mea tātou e mea e māuruuru i te Atua. Ani ʻaita terā tātauro, ʻorometua, ʻaita i ʻitehia tātou e mau mai i teie mahana. E hotu pae nō tātou, e parau paʻi tātou. Te reira. E pae nō haere nō tātou, ʻaita e mau ra. ʻAita e mau ra. ʻAita e tīpaeraʻa. ʻAita e tīpaeraʻa, ʻaita e poito nō te tāʻamuraʻa i tō tātou pahine iho. Teie nei, māuruuru maitaʻi te ʻorometua, paʻi te taeaʻe Fredo, tē hoʻi mai ra vau i roto i te ʻīrava 20, tē parau ra paʻi, i patuhia i niʻa iho i te niu o te mau ʻāpōsetolo e te mau perofeta ra ʻo Ietu Metia iho, i te ʻōfaʻi tihi ra. Tōna auraʻa, mau perofeta, te mau ʻāpōsetolo, ʻua niuhia rātou i niʻa iho i te ʻōfaʻi tihi. ʻO vai terā ʻōfaʻi tihi? ʻO Ietu Metia ia. Nō tātou i roto i tō tātou oraraʻa, ʻia riro tātou ei mau tamariʻi nā te Atua, mai te peu ʻaita te Metia e niuhia i roto i tō tātou oraraʻa, mea faufaʻa ʻore, i parau ai paʻi teie taramo, tā Toromona i pāpaʻi i roto i te taramo 127, ʻia ʻore Iehova ʻia patu i te fare ra, e paturaʻa faufaʻa ʻore ia, i roto i tō tātou oraraʻa, ʻia ʻore tātou ʻia fāriʻi i teie ʻōfaʻi tihi, mea pararī tō tātou ʻutuāfare i haere anaʻe mai te vero, tō te taeaʻe Fredo. ʻOia, mea pāpū maitaʻi nō te mea i roto hoʻi i te faʻaʻiteraʻa a Pauro i roto hoʻi i te ʻīrava 20, e tē nā ʻō ra i patuhia hoʻi i niʻa iho i te niu o te mau perofeta e te mau ʻāpōsetolo, tē nā ʻō Ietu Metia iho taua tihi rahi ra. Parau mau i roto hoʻi i teie manaʻo tā Pauro e hinaʻaro ra e haʻapāpū ra paʻi i roto i terā oraraʻa tō te ʻĀti Iuta e te mau taʻata ʻĒtene, teie nei, ʻia riro mai paʻi ia i roto i terā taʻa-ʻē-raʻa, ʻia riro mai nei rātou e hōʻē ʻĒtārētia nā te Metia. E taua ʻĒtārētia ra, ʻua haʻamauhia i niʻa i te mau pāpaʻiraʻa o te Faufaʻa Tahito e te Faufaʻa ʻĀpī. Tē ʻite ra tātou i te faufaʻa rahi o teie parau, ʻoia hoʻi te parau a te Atua. E te haʻapāpū faʻahou ra o taua paʻi i roto i te hiʻoraʻa a Pauro, nō tātou i roto i teie parau, nō te mea, ʻo te mea atoʻa te reira te ʻōpuaraʻa, i te rāveʻa paʻi i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, nō te mea i roto i te ʻīrava 21, te haʻapāpū faʻahou ra paʻi e nōna te fare atoʻa ra e ʻati maitaʻi ra iāna, iāna ra ʻia riro ei hiero moʻa nō te Fatu. E hau atu ā i roto paʻi i te anotau o te mau ʻāti Iuta, ʻua haʻamau tiʻaturi rātou i niʻa i terā parau o te hiero, e vai ra tā te ʻāti Iuta maori ra i Ierutarema. ʻIa hoʻi mai na ra tātou i te parau o te hiero, tā te Atua e haʻamau maori ra teie mau taʻata, te ʻāti Iuta, te mau ʻētene, tē riro mai nei i hiero. Teie nei rā, nō Ietu, ʻo tē riro mai ʻo taua ʻōfaʻi tihi ra, teie nei, ʻaita e faʻahou ā i te parau e parauhia ʻōfaʻi tihi, riro mai ra ʻo Ietu te upoʻo o taua ʻĒtārētia. Pātata paʻi e te taeaʻe Fereto, hoʻi mai nei vau i roto i te parau, Mataio te pene 24, teie paʻi te mau ʻāti Iuta e faʻateniteni nei teie hiero i patuhia i Ierutarema, e te parau ra a Ietu, eʻita te tahi ʻōfaʻi e nehenehe e mau i te niʻa i te tahi, ʻia tae i taua mahana ra. E aha te mea e faufaʻa roa nō tātou, te ʻorometua Steven, te parau ia, te hiero e parauhia ra i ʻō nei, tō tātou ia tino. Tā Pauro e faʻahiti i roto i te Torinetia 1 i te pene 6, ʻīrava 19, mai te peu e nehenehe tātou e taiʻo teie ʻīrava. Taiʻo tātou i roto i te Torinetia 1, i te pene 6, ʻīrava 19. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa. 19, ʻaita ʻoutou i ʻite ē, e hiero tō ʻoutou tino nō te Vārua Maitaʻi i roto ia ʻoutou na, tei noaʻa ia ʻoutou i te Atua ra, e ʻere hoʻi ʻoutou i tō ʻoutou iho, ʻua tauihia hoʻi ʻoutou i te taui i teie nei, haʻamaitaʻi i te Atua i tō ʻoutou tino, e tō ʻoutou vārua, nō te Atua ia. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei te faʻahiahiaraʻa Papi Willie, te parau nō teie hiero, tā Ietu e parau ra, tā Pauro e parau ra, ʻia nohohia e te Metia. ʻOia, ʻia paʻi moʻe ia tātou mai tā Pauro atoʻa e faʻahiti ra i roto i te ʻEfetia i te pene 2, te ʻīrava 20, i raro noa mai. Nā ʻō ra paʻi, i patuhia tātou i niʻa iho i te niu o te mau ʻāpōsetolo e te mau perofeta, e ʻo Ietu Metia te tiʻi raʻi. Te mau perofeta i roto i te tau, e aha tā rātou i faʻaʻite i roto i tō rātou tau, ʻa pāpaʻi ai rātou i te ʻepitetore, ia te ʻepitetore, i te mau manaʻo mai roto mai te pāpaʻiraʻa a terā perofeta, terā perofeta, terā perofeta, ʻoia hoʻi, te parau nō te hōʻē Faʻaora e tae mai. E i te taeraʻa mai roto i te anotau o te mau ʻāpōsetolo, ʻaita atoʻa taua parau ra i haʻamoʻehia. ʻUa faʻahiti atoʻa te mau ʻāpōsetolo i te parau nō te hōʻē Faʻaora e tae mai. E te au ia parau e Faʻaora e tae mai, parau ia nō Ietu Metia. E ʻia haere mai tātou i roto i te ʻīrava e 21, nā ʻō ra ē, nōna te fare atoʻa i te ʻati maitaʻiraʻa iāna, ʻia riro ai ei hiero moʻa nō te Fatu. E aha ia te auraʻa teie parau? Nā roto ia Ietu Metia, e nehenehe ai tātou ʻia haʻamoʻahia, ʻeiaha te hiero tē haʻamoʻa. Maoti rā, ʻo tātou rā teie tino, mai teie tā ʻoe e faʻahiti i roto i te Torinetia 1 i te pene 6, e te ʻīrava 16, mā 9. ʻAita ʻoutou i ʻite e hiero tō ʻoutou tino nō te Vārua Maitaʻi, e pārahi ra i roto ia ʻoutou. ʻO tē haʻaviʻiviʻi i te hiero o te Atua, e pohe ʻoia i te Atua. E taua hiero ra, e ʻere ia i te fare hāmanihia i te punu e te parpaing, e te one, e te reira mau mea. Teie rā, teie hiero ʻoia hoʻi teie tino, e ʻere paʻi nā te taʻata i hāmani i teie tino, nā te Atua rā. E ʻo tā te Atua ia hinaʻaro ra e faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou i roto i te ʻīrava 21, ʻia nehenehe teie tino ʻia vai i niʻa i tōna moʻaraʻa, e au ia ʻia tāʻamu ia Ietu i niʻa iho ia tātou. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, tē vai ra te tahi manaʻo terā rā, ʻorometua, ananahi tātou e pāhono ai i terā manaʻo, terā paʻi te auraʻa o te parau o te ʻōfaʻi tihi, la pierre angulaire, e au ia tātou ʻia tātara te auraʻa o te reira parau, eʻita tātou e rave, ʻua oti hope tā tātou faʻanahoraʻa, te taeaʻe Fredo, te tahi manaʻo hopeʻa. ʻOia, e te manaʻo paʻi e pūʻohu ra ʻoe i tō manaʻo i ʻō nei, te parau ra paʻi e mitehia paʻi te ʻĒtārētia i teie mahana. Tā tātou ʻĒtārētia. ʻUa riro ānei tē vai ra terā hōʻēraʻa i roto i te ʻōpuaraʻa a te Metia ʻia hōʻē? E tē ora nei ā i roto i te hau, mai tā Pauro e parau ra, tōna hinaʻaro, te hinaʻaro o te Metia ʻia vai te hau i roto i te ʻāti Iuta, e te mau ʻētene. E te reira hau, i vō i roto roa i te Atua ra. E hau atu ā i roto paʻi i te parau ē, mai te peu ē, tē vai ra terā huru, e au tātou atoʻa te mau mero, atoʻa i teie mahana, mai te peu e hoʻi tātou i roto i te parau ē, mai te orahia te mau ʻāti Iuta, ʻia vai terā tūʻatiʻatiraʻa, e hau atu ā arataʻihia e te here. Mai te peu ē, e aroha te Atua, ʻia nehenehe atoʻa te here e te aroha ʻia vai i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, mai tā Pauro e haʻapiʻi ia rātou, nō te mea tē hiʻo mai ra te mau taʻata, e tē hiʻo atoʻa mai ra te Atua i tāna ʻĒtārētia. Māuruuru maitaʻi. Papi Willie, te tahi manaʻo? Manaʻo faʻaitoito ia tātou, te feiā atoʻa e faʻaroʻo mai ra. ʻAita atu e rāveʻa nei tātou i ʻite fātata atu ā i te parau nō Ietu, maoti rā ʻo te heheuraʻa ia i tāna parau. Māuruuru maitaʻi, te ʻorometua Steven. ʻAita te manaʻo ra, e manaʻo haʻamāuruuru hoʻi i te Atua, haʻamāuruuru i te Atua nō te mea i roto paʻi i tōna maitaʻi rahi, ʻaita ʻōna i haʻamoʻe noa e hōʻē ia tātou, nā reira atoʻa te mau feiā e faʻaroʻo mai ra ia tātou. ʻAita, ʻaore roa te Atua i haʻamoʻe noa e te hōʻē ia tātou, te tumu ʻoia, ʻa vaiiho mai i teie nei pāpaʻiraʻa moʻa, nō te aha, nō te tūramaraʻa mai ia tātou, ʻeiaha tātou ʻia pārahi noa i roto i te pōiri. Terā ia te manaʻo, haʻamāuruuru i tō tātou Atua. Terā ia mau taeaʻe, mau tuahine, ʻua oti hope roa tā tātou tuatāpaparaʻa i teie nei mahana, māuruuru maitaʻi tō tātou faʻaroʻo tāmau maitaʻi raʻa i tā tātou faʻanahoraʻa, māuruuru atoʻa i tā tātou mau niuniu, haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i roto i te ʻimi faʻahouraʻa i tōna hinaʻaro, e pūʻohuraʻa tō tātou atoʻa ia pure, tāʻu ia hinaʻaro nei faʻatae, nō tātou ʻāmui i te roaraʻa o teie mahana, Ioane te pene 17, ʻīrava 17, haʻamoʻa ia rātou i te parau mau nā ʻoe ra, ʻo tō parau na te parau mau. Pārahi anaʻe, Maranata. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara, lvdl.pf.